Mmawa bwino wa lero lachinayi ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Romeo Umali kumapoyamba na mitu yake. President Mutharika akutsogolera mwambo oveka nyota asilikali ankhondo amene atsiriza maphunziro awo okhala maofesala ku Salima. Bungwe la paki la ku nyumba ya malamulo yatsimikiza kusankhidwa kwa Afostino Maere kukhala mkulu ozenga milandu ya boma. Mitengo ya simenti yatsikirapo m'madera ena a mtawuni ya Blantyre. Munkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika yemwenso ni mkulu wa asilikali ankhondo wa dziko lino a Malawi Defence Force lachisanu likudzali pa 28 November akhala nawo pamwambo wa omwe amaliza maphunziro awo a usilikali aku Malawi Defence Force mboma la Salima. Malinga ndi mlembi wa mkulu wa boma a Justin Saidi, mwambowu ukachitikira ku sukulu yophunzitsirako usilikali ya Malawi Armed Forces College mboma la Salima. Mwambowu udzayamba 10 koloko mmawa. Atsogoleri a mabungwe a Africa Union AU ndi European Union EU agwirizana zopitirira kugwirira ntchito limodzi pothana ndi mavuto amene nzika za mabungwe awiriwa zikukumana nazo kuphatikizapo kulimbikitsa ntchito za malonda. Izi ndi zina zimene zili mu chikalata chimene achitulutsa pamapeto pa msonkhanowu. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Jen Ansah anayimirira dziko la Malawi ku msonkhanowu. Simeon Boyce andi zambiri. Atsogoleri kapena oyimirira atsogoleri a mbungwe la African Union AU ndi European Union anali mu mzinda wa Luanda likulu la dziko la Angola komwe amachita msonkhano wa chinamba 7. Msonkhano unali ofunikira kwambiri chifukwa umachitika pomwe tsopano zatha zaka 25 chikhazikitsireni ubale wa mabungwe awiriwa omwe unayamba mchaka cha 2000 mu mzinda wa Cairo mdziko la Egypt. Ambiyanazi zomwe zachitika kwa masiku awiri, mabungwe awiriwa agwirizana zopitiriza kugwirira ntchito za chitukuko limodzi kudzera mu ndondomeko ya Joint Vision for 2030 yomwe anayikhazikitsa ku msonkhano wa chinamba 6 omwe unachitikira ku Brussels mdziko la Belgium mchaka cha 2022. Ntchito za chitukukozi nkuphatikizapo ya Africa Europe Global Gateway Investment Package yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za mafakitale komanso kayendedwe kakatundu m'mayiko a mu Africa kudzera mu ndondomeko ya Africa Continental Free Trade Area AfCFTA pofuna kukweza ntchito za malonda. Ntchito iyi ndikuphatikizapo kumanga zipangizo za mayendedwe za makono monga misewu komanso njanji zomwe zingathe kulumikiza Africa ndi Europe kuphatikiza njanji ya Nakala yomwe imalumikiza maiko a Malawi, Zambia ndi Mozambique mpaka ku nyanja ya Mchere. Pankhani ya zamalimidwe a EU alonjeza kuti alimbikitsa ubale pa ntchito za ulimi wa makono kuti maiko azitha kukhala ndi chakudya chokwanira komanso ulimi wa nsomba. Bungwe la EU lalonjezanso kuti likwaniritsa malonjezo ake pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo kudzera mu pangano la Paris Agreement and Commitment to Global Climate Change. Pankhani za anthu omwe amasamukira ku maiko ena, mabungwewa agwirizana kuti anthu omwe azipita ku maiko ena azikhala ndi mapepala owayenereza komanso aonetsetsa kuti ophunzira omwe amapita ku maiko akunja kukapeza maphunziro apamwamba azibwerera kwawo akamaliza maphunziro awo. Yemwe anatsogolera nthumwi za dziko la Malawi ku msonkhanowu wachiwiri kwa President wa dziko la Malawi Dr. Jen Ansah ati msonkhanowu unali wapamwamba. Pamene msonkhano watha mawu ogwirika ngonoti a Malawi tikhale ndi chiyembekezo kunena kuti kudzera ku mgwirizano umenewu pamene tikuchita zambiri mu dziko la Africa mu continent ya Africa yonse ino Malawi sinayiwalidwe, Malawi ipo ndilako. Ndife tingokhala odikira kuti zonse zikachitika tiona zinthu zikupita mtsogolo pa dziko lathu. Ndipo nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda ati dziko la Malawi lipitiriza kuchita migwirizano yosiyanasiyana ndi maiko kapena mabungwe akunja pofuna kuthandizira kuti dziko la Malawi lithane ndi umphawi ku magawo osiyanasiyana monga okhuza chakudya, malonda komanso mphamvu za magetsi. Pali nkhani za tukuku za mitundu kale izi ya
magesi energy akhala kutithandiza misewu ndi zinthu zokhala ngati imenezo tinganene kuti komanso sizo zokha muzwa ife takhala tikuyang'ana misika yakunja kuti tingapeze bwanji misika yakunja kuti tisamangokhulupirira zinthu zochokera kunja zokha koma ifenso zikomuno tizitha kutumiza kugulisa zinthu iwo ndi akhala kuti thandiza kwambiri. Kwa dziko la Angola msonkhanowu chinali chikondwerero chachiwiri poti dzikoli likukondwereranso kuti lakwanitsa zaka 50 lili pa ufulu odzilamulira palokha mwezi uno wa Novemba. Kuchokera ku Luanda ku Angola ndine Simeon Boyce. Nduna yona za umoyo ndi ukhondo Madalitso Waloyi ati boma ndilodzipereka popititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno komanso kuthana ndi mavuto amene amakhudza ntchito za umoyo. Ndunayi yalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe potsekulira msonkhano wa akatswiri a za umoyo. Tindi ripoti la Mike Kalumbi. Polankhula pa msonkhanowu Abaloyi ati boma la Profesa Arthur Peter Mutharika layika njira zosiyanasiyana zomwe zipititse patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Iwo ati njirazi ndi monga kuyika ndalama zokwana 5 billion kwacha kudera lililonse zomwe zithandizire zipatala zing'ono za kumidzi. Iwo afotokozanso kuti dziko la Malawi likuchita bwino pothana ndi matenda osapatsirana. Malawi ndozipereka kwambiri kuonesesa kuti ntchito za umoyo zikuyenda bwino. Monga mmene mwaonera pakadali panopa tikuona malisecho osiyana omwe tikugwira ntchito pamodzi ndi anzathu akunja. So Malawi pa level yakunjayo ndi mmene tilili munomo tikuchita bwino kwambiri. Tikuyesesa kupeza ndalama, tikuyeboma sola yesesa monga mmene mwaonera kuti a President Profesa Arthur Peter Mutharika anayika ndalama zokwana 5 billion zomwe zikafike pakana kuma constituency kuja kule ma health facilities omwe akathe kupindula ndi ndalama imene kuti akaonesese kuti matenda kaya obwera mwazizizi kaya opasirana osapasirana munjira zosiyana zikathe kupezeka kuti atha kuthandizika kuyambira kumusi kweni even paka kufika pamwamba. Wachiwiri wamkulu wa sukulu ya madotolo ya KUHES Profesa Macpherson Malewa wati msonkhanowu ndi ofunika kwambiri chifukwa upereka mwayi ku dziko lino okambirana ndi mayiko amu Africa pa mavuto a za umoyo omwe dziko lino likumana nawo. Monga Malawi ndikhulupirira kuti tiphunzira mavuto omwe anzathu amayiko ena akupeza chifukwa mavuto amene timapezana nawo pa nkhani ya umoyo ndi chimodzimodzi mu Africa. Ndengati tikupezeka kuti mavuto amene ndi amene sakupezeka ku Uganda, ku Kenya, ku Ghana ndipo savuta kuti tipeze ma solutions ake limodzi. Ndiye angati Malawi ndi opportunity ya mphamvu zaidi kuti ifeyo tikambirane ndi anzathu amayiko ena kuti mavuto ndi otani ndipo ndi chani chomwe tingapange monga dziko kuti tichite tako mavuto amenewo limodzi. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi akatswiri a za umoyo ochokera mayiko osiyanasiyana muno mu Africa, mabungwe omwe si aboma, anthu ogwira ntchito mboma kuti akambirane njira zomwe zingathandizire kuthetsa mavuto a za umoyo komanso za chilengedwe. Mike Kalumbi, MBC Lilongwe. Komiti ya kunyumba ya malamulo yona kasankhidwe ka anthu maudindo aboma osiyanasiyana ya PAC yavomereza a Festino Maere kuti akhale mkulu ozenga milandu ya boma. Izi zadza kutsatira kusankhidwa kwa Maere pa udindowu ni mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Ntchito yovomerezayi inachitika ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe pamene komiti ya PAC inafunsa mafunso a Maere komanso kuwunikira zikalata za maphunziro awo. Poyankhula atamaliza ntchitoyi wapampando wa komiti ya PAC anati a Felix Njawala anati akuyembekezera a Maere kugwira ntchito yawo motsata malamulo. Agwire ntchitoyi motsatira malamulo. Ali ndi malamulo amene akwamanga magwiridwe awo ntchito komanso pali malamulo a dziko amene akuyeneranso kuti nthawi ndi nthawi adziwatsatira kuopa kunena kuti udindo wawowu ndi osankhidwa ndi anthu andale a president. Ndiye nthawi zina zimapezeka kuti chifukwa cha chimenecho munthu akuyamba kutsamira mbali ina ya ndale. Zimene zija zimapangitsa kuti asagwire bwino ntchito yawo. Ifeyo ngati komiti tili ndi chikhulupiriro kuti akagwira ntchito motsatira malamulo
kutino Malawi na aliyense aphutire kagwiridwe kawo ka ntchito. Ndi ntchito yayikulu kwambiri fa kumbuyoku pakhala pali nkhani zikumamveka Malawi akumadandaula mwina kagwiridwe ka ntchito ka maofesi amenewa. Tikukhulupirira kuti zonsezo amaziona pamene akupita akachita mosiyana. Mawu awo amaere anati agwira ntchito modzipereka komanso mwadongosolo. Anthu ayembekeze kuti tiyesetsa kugwira ntchito mwachilungamo motsatira malamulo amene amayendetsera ofesi ya mkulu ozenga milandu. Anthu ayembekeze zimenezo. Mbali yathu tiyesetsa kuti milandu imene ilipo iyende ku khoti mwachangu kuti ithe kumbali zonse za ozengedwa milandu kuti akhoza kupitiriza ndi moyo wawo komanso kwa anthu amene achitiridwa milanduyo kuti athe kuona chitsogolo. Bwalo la milandu la Senior Resident Magistrate ku Lilongwe lalamula kuti a Godfrey Arthur Jalale amene akuganizira kuti anapamula mlandu okuba agalu anayi a mtundu wa German Shepherd ku Kamuzu Palace akhalibe mchitokosi cha polisi. Iwo akhalabe kwa masiku asanu ndi awiri kuchoka pa tsiku limene anawamanga pa 21 Novemba chaka chino. Oweruza mlandu ku bwaloli a Robert Bota apereka chigamulochi powaganizira ndi mbali ya boma kuti oganiziridwa akhalibe mchitokosi cha polisi pamene kafukufuku akupitirira, ndipo ati mlandu udzalowanso m'bwalo la milandu pa 1 mwezi wa mawa. Ndipo oyimira Jalale analankhula motere bwaloli litapereka chigamulochi. Akhota kuwerenga masiku 7 kuyambira pa 21 akhota kunena kuti aboma sanalakwitse powabweretsa dzulo ngakhale kuti amayenera kuwabweretsa dzana. Abomaso akunena akhotiso akunena kuti aboma afotokozera mokwana zifukwa zonena kuti oganizidwa akhalirebe mchitokosi. Tikachiunika chigamulo chibwinobwino tili ndi njira zosiyana-siyana ndititenga njira yoti ithandize. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye ntionenso mitu yake. President Mutharika akutsogolera mwambo oveka nyota asilikali ankhondo amene atsiriza maphunziro awo okhala maofesala ku Salima. Bungwe la paki la ku nyumba ya malamulo yatsimikiza kusankhidwa kwa a Faustino Maere kukhala mkulu ozenga milandu ya boma. Mitengo ya simenti yatsikirapo m'madera ena a mtawuni ya Blantyre. Popitira nkhanizi nduna yona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, Mayi Mary Navicha apempha mabungwe kuti azika mauthenga awo okhudza ntchito zothetsa nkhanza muchichewa ndi chiyankhulo china mdziko muno ngati njira imodzi yofikira anthu ambiri. Ndunayi yanena izi pamwambo olimbikitsa ntchito yothetsa nkhanza ya chaka chino imene ayikhazikitsa pa sukulu ya primary ya Khwisa m'boma la Balaka. Beatrice Juma ndi Helen Luwayo ali mbalipoti ili. Mwambo unayamba ndi ulendo oyenda mogwirizana Solidarity Walk kuchokera ku sukulu ya luso la ntchito za manja ya Khwisa kukafika pa bwalo la zamasewero la sukulu ya primary ya Khwisa. Kenaka ndunayi inayendera malo azionetsero omwe mabungwe ogwira ntchito zolimbikitsa kuthetsa nkhanza amaonetsa ntchito zomwe akugwira. Mawu awo Anavicha anati amayi ndi atsikana amakumana kwambiri ndi nkhanza makamaka kudzera mu njira zamakono zofalitsira mauthenga. Choncho anapempha mabungwe kuti azika mauthenga ophunzitsa ndi kudziwitsa anthu za mchitidwe ochitirana nkhanza mu ziyankhulo zomwe anthu ambiri mdziko muno angathe kumva. Nkhani ya chiyankhulo ikumakhalanso chinthu china chobetchera kuti mwina mauthenga asayende kufikira anthu oyenera. Zophunzitsa zambiri pa internet pomwepo zikumakhala kuti zikumakhala muchiyankhulo cha Chingerezi chimene mwina wina sangathe kumvetsetsa. Nde unduna wanga uonesetsanso kuti tionetsetse kuti mauthenga wonse amene akuperekedwa akhale mu zilankhulo zosiyana-siyana, si Chingerezi chokha. Kuli madera ena mdziko lino munthu samva ngakhale komwe chichewa. Kuli madera ena amene amayankhula mwina Tonga kuti mucheze nawo mchichewa simungamvane bwinobwino komanso mwina English wina sangayimve. So tionetsetsa kuti mauthenga amene ayikidwe mu zilankhulo zosiyana-siyana.
ndunayi inapemphanso makolo ndi sukulu zonse kuti zionetsetse kuti ana akufikiridwa ndi mauthenga ophunzitsa ndi kudziwitsa za nkhanza. Pamenepa anavicha anapempha makampani opereka intaneti ndi zipangizo zina zolumikizitsa anthu mwamakono pofalitsa uthenga kuti aonetsetse kuti amayi ndi ana akutetezedwa. Komanso tikudandaulira iwo anzathu amene ali ndi makampani ona za ma-internet kapena ofalisa nkhani kapena opereka network kumagulu kuma community kwathu na kuti tonse tigwirire limodzi ntchito ifonso iwo ndi udindo waukulu kuonetsetsa kuti atitetezera ife amayi ndi atsikana pa nkhanza zimene tikumana nazo. Mukuziwa masiku ano kuli makina amakono a AI amene munthu amatha kungochita connect zinthu ndi kuononga mbiri ya munthu wina. Imeneyo ndi ina mwa nkhondonso imene tikulimbana nayo kuti AI tigwiritse ntchito potiphunzitsa potilumikizitsa komanso kutiwunikira maluso atsopano osalugwisa ntchito poononga mbiri ya anthu ena. WOLEC ndi bungwe limodzi lomwe likugwira ntchito ndi boma kuthetsa nkhanza. Mkulu wa bungweli Mayi Magi Kathewera Banda wati pakufunika kulimbikitsa ntchito yokonza ndondomeko zothetsa nkhanza kamba kuti dziko lino lili kale ndi malamulo abwino ngakhale chiwerengero cha amayi ochitiridwa nkhanza chikukwera. Ngati dziko la Malawi takhala ndi ntchito zosiyanasiyana zokuti zithetse nkhanza koma mupeza kuti nkhanzabe zikupitirira andi zachulukira. Panopa tsiku la lero kamba za nkhanza zimene zimachitika mukudzera mu intaneti. Kafukufuku akuonesa kuti pa azimayi 173 akuchitidwa nkhanza yodzera mu intaneti. So izo ndi nkhanza zazikulu kwambiri. Ndi nkhanza zokuti aliyense ziwena zimudandaulise. Komanso si nkhanza za pa intaneti zokha. Akunena kuti pa azimayi 100 amene ali pabanja 42 amaonekedwa nkhanza ndi zazikulu kwambiri. So ngati dziko ngakhale ndi ndongosolo lalikulu limene takhala tikuyika ntchito zakhala zikugwiridwa kuthetsa nkhanza koma nkhanza zikupitirirabe ndi tiwena tiunikenso tikoti tikumapanga bwanji. Ripoti lofotokoza za nkhanza la bungwe la UN la chaka cha 2023 linaonetsa kuti kusowa kwa mauthenga okwanira okhudza nkhanza pakati pa amayi ndi ana kukupangitsa kuti adzikumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Mutu wa chaka chino ndi pamodzi tithetse nkhanza zodzera mu njira zamakono zofalitsira mauthenga m'Malawi. Madera ambiri mu mzinda wa Blantyre simenti akupezeka pa mitengo yotsikirapo komanso mosavutikira. Izi ndi zimene MBC yapeza itayendera ena mwa madera mu mzindawu. Mwachitsanzo thumba la simenti wa Khoma akuligulitsa pa mtengo wa 20,000 kwacha pamene la Duracrete akuligulitsa pa mtengo wa 33,000 kwacha. Nduna zofalitsa nkhani ya Shadrack Namalomba alimbikitsa olemba nkhani mdziko muno kuti agwiritse ntchito mpikisano wa atola nkhani a maiko a SADC wa 2026 polemba nkhani zimene zili zopereka chithunzithunzi chabwino cha dziko lino. Ndunayi yanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa mpikisanowu. Namalomba anati ngakhale dziko lino likumana ndi mavuto ena pali zambiriso zabwino zimene zikuchitika pa chitukuko. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti ili. Poyankhula pamwambo okhazikitsa mpikisanowu ndunayi yati izi zachitika mu nthawi yake pomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi wapampando wa nthambi yoona za ndale komanso chitetezo mu chigawochi. Iyo ati pachifukwachi mpofunika kuti olemba nkhani akhale ndi udindo polemba nkhani zawo ngatinso gawo lodalirika lowunika komanso lothandizira kumanga pa zochitika mdziko. Namalomba ati olemba nkhaniwa ali ndi udindo waukulu opereka uthenga omanga dziko komanso chigawo cha SADC ndipo awapempha kuti adzilemba nkhani zomwe zili zolondola zokhazokha komanso zomanga. Apa iwo ati boma likuchita chothekera kukonza mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Choncho olemba nkhaniwa achitenso mbali yawo pofalitsa nkhani zomwe zikupereka chithunzithunzi chabwino cha dziko lino monga zomwe zili mu masomphenya a 2063. Tizifotokoza zoona zenizeni. Tizifotokoza mavuto wandiyawo. Koma nanga anzathu aku Zambia adapanga bwanji? Kodi Forex ndi, kodi anzathu aku South Africa, musadiki adapanga bwanji? Kodi ku Botswana amapanga bwanji? Ku Mozambique kodi zumakhala bwanji? Tikatero tikamalemba choncho nkhani zotero zikhala za chilimbikitso. Kungosiyana ndi kumango dandaula. Moyo dandaula kumango dandaula hayi mwakuti supita patsogolo supita patali. Koma ukamali kudandaulamo udzikhala kuti koma ndadandaula chonchi koma to akuti aja adapanga chakuti naneso mwina ngayesere ndi iniyo mukamalemba zimene zija ndiye kuti no tizithaso kumaona kuti mwina tutha kuyesera
ifati mane mapempha kuti mukamalemba mudzipanga kafukufuku wokwanira. Mawu ake membala wa komiti yoona za mpikisanowu a Innocent Chitosi ayamikira boma pa chidwi chomwe lili nacho poonetsetsa kuti atolankhani aku Malawi akupikisana nawo. Achitosi atolemba nkhani aku Malawi akuchita bwino pa mpikisanowu ndipo ati achilimika kudzipereka kuthandiza olemba nkhaniwa kuti apitirire kuchita bwino. Pamwambowu ndunawu unapereka masatifiketi kwa olemba nkhani omwe achita bwino pa mpikisanowu chaka chino. Mmodzi mwa opambanawa Innocent Kumchedwa walimbikitsa olemba nkhani anzake kuti adzika pochidwi polemba nkhani zachitukuko zothandizira kutukula dziko lino komanso chigawo cha SADC. Kwa ine si chinthu chophweka kuti ndapambana mphoto imeneyi, koma ndikupempha kuti chimenechi chikhale chilimbikitso kwa atolankhani ena onse mdziko lino kuti azidzikhulupirira. Ndizotheka ndithu kuti mtolankhani ku Malawi ntchito mwakugwira kuno ku Malawi ndikudziwika kumaiko ena mu region ngati SADC mwinanso kuposera pamenepo. Ndezi alimbikitse kuti nawonso mwina akhozodza lemba kukakhala nawo mmodzi mwa anthu amene achita bwino mu mpikisano ngati imene ya SADC. Mpikisano wa atolankhani a mchigawo cha SADC anawukhazikitsa mchaka cha 1996. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Bungwe lophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana la National Initiative for Civic Education NICE lati makomiti achitukuko cha m'midzi amene amatchulidwa kuti ma VDC akuyenera kuti aphunzitsidwe bwino za ntchito yawo kuti adindo azidziwa chimene akuchita. Mkulu wophunzitsa anthu ku bungweli mboma la Mangochi a Joseph Chamambala amalankhula izi m'mudzi mwa Yesaya kwa mfumu yayikulu Nankumba mbomalo pa chisankho cha makomitiwa kutsatira langizo la boma kuti makomitiwa akonzedwenso. Dave Umar ali ndi ripoti. Chisankho cha makomiti a m'midzi oona za chitukukowa chikuchitika kutsatira langizo la boma kudzera ku nduna wa zamaboma ang'ono kuti makomiti omwe adalipo kale athetsedwe ndipo asankhidwenso atsopano. Ichi nchifukwa chake khonsolo ya boma la Mangochi ikuchititsa chisankhochi poganizira kuti ndiwo amakhala woyambirira pa chitukuko chisanakafike ku khonsolo. Ichi nchifukwa chake bungwe la National Initiative for Civic Education NICE Trust ku Mangochi kudzera kwa mkulu ophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana a Joseph Chamambala ayankhulapo ndi cholinga chokuti omwe akulowa m'maudindowa akhale anthu odziwa chomwe akukachita komanso aphunzitsidwe maphunziro osiyanasiyana kuti azindikire udindo wawo. Pofunika kuti aphunzitsidwe moyenerera pofuna kuonetsetsa kuti ntchito zawo zikukwaniritsidwa. Tikuyang'ana nkhani yokhudzana kuti akuyenera kuti azitha kulumikizana ndi anthu akumudzi kapena kuti community mobilization. Tikuyang'ananso nkhani yokhudzana ndi kuti azitha kuyang'ana kupanga monitor zitukuko zimene zikuchitika kudera kwawo. Tikuyang'ananso nkhani yokhudzana ndi kuti anthu amene azitha kuzindikira kuti kodi chuma chimene chikubwera kudera kwawo ndi chochuluka bwanji ndipo chikuyenera kugwira ntchito motani. Andi zinthu zonsezi zikusowa kuti akhale ndi ukadaulo wabwino wotha kuti azitha kupanga mobilize anthu azitha kuonetsetsa kuti chuma cha boma chimene chikubwera kudera kwawo chikugwiritsidwa ntchito bwino. Ndipo m'mawu ake mkulu oona za chitukuko cha m'midzi ku khonsolo ya Mangochi Adalitso Ndinda ati chisankhochi chikuchitika motsatira ndondomeko za boma zoonetsetsa kuti anthu okhawo omwe ali ndi maphunziro osiyanasiyana ndi omwe akutenga maudindowa. Takuwaza maplani mene timafotokozera makomiti ena akuluakulu kunena kuti ngati khonsolo ya Mangochi toyembeza kukhala ndi makomiti okwana 382 komanso 44 area makomiti azachitukuko yayikulu ena amati ma ADC. So cholinga chonena kuti athamange pa ntchito zosiyanasiyana zokhuza chitukuko. A Dickson Chidzanja Nkhoma omwe angowasankha kumene kukhala wapampando wa komiti ya kwa Yesaya ati ayesetsa kuti komiti yawo izipitisa patsogolo chitukuko chokhacho chomwe chithandize anthu ochuluka mdera mwawo. Ati wapampando anthu antidalira tidzaonetsetsa zonena kuti pa ground pazakhale chilungamo chenicheni kuti aputi anthu akumudzacha adzidzazona kuti ku ADC tatumiza munthu wodalirika amene tinantani kuti tinandalirika ndipo ineyo sindidzavomera pa chiphuphu ndidzafuna zonena kuti chilungamo nzoti chidzayende ngati madzi. Ntchito iyi ikuchitika ndi thandizo lochokera ku Malawi Red Cross Society ndipo ikhala ikupitirira mpaka makomitiwa akwanire boma lonse la Mangochi. Dave Umar, MBC, Mangochi. Madera ambiri mu mzinda wa Blantyre simenti akupezeka pa mitengo yotsikirapo komanso mosavutikira. Tindi zambiri mu ripoti ili. Enoch Ngilinja amene amakhala dera la Chilimba pano ndi osangalala kuti ntchito yomanga nyumba yawo yomwe idayima miyezi 5 yapitayi yayambiranso. Iwo akuti adayimitsa ntchito yomanga nyumba yawo kamba kakusowa komanso kukwera mtengo kwa simenti. Ndipo pano akuti ntchitoyi iwatengera ndalama zochepa
kamba kuti tsopano watsika mtengo. Imene timagulira poyamba ndi pano pa zosiyana. Simenti poyamba amadula kwambiri, timakanika kugula kumanga nyumba munthu sungamange amene uli wovutika kwambiri. Koma panopa ndi mmene watsikira chonchimo munthu ukhoza kuyesesa kugula mpaka kuwanisa kumanga nyumba. Tikunyadira pa zinthu zimene zikuchitika zifukwa chokuti simenti panopa ali pa mtengo wabwino. Komanso simenti pa mtengo wabwino amene akupezekera sakusowa kwambiri ngati mmene amasowera poyamba. Munthu umatha kukhala ndi ndalama nthumba koma kuti ugule simenti zimakanika fake simenti sumampeza fake simenti amatani amasowa. Thumba la simenti imene tagula lero tifuna tikagwiritse ntchito ngati plaster kuti nyumba ikhale yolimba kuti mvula ikamabwera isathe kugwa. MPC itayendera ine mumadera mu mzinda wa Blantyre yapeza kuti kupezeka komanso kutsika mtengo kwa cement kwayamba kuchititsa kuti ntchito zomangamanga zizioneka ponseponse. Kondwani Ndakoka yemwe amagulitsa cement ku malo ena kulimbi akuyamikira kuti ntchito za malonda maka cement zayamba kuyenda bwino. Tikatengera poyamba mezi iwiri itatu imene apitayi cement amasowa kuti tikapita makampani kuti tigule apeze kuti tiwode tikalipira apeze kuti patika muna 2 weeks time kuti atipase katundu. Kumazovuna uzintubeza sinthabe pamene tikona zoti tikakoti kulipira like same time ngolipira like same day following day katundu akulani akubwera ndekho zona zoti pano pamaketi pali mulubunda kupezeka zimene zimangisa sort of business iyende bwino masiku amene. Maka pakhani ya mitengo poyamba miezi ingapo yapita mbuyomu simenti wachura kile komanso wakoma mamuza mandira masingati komanso konopa zili motati. Okay, tikatengera miezi memwe na miezi iwiri imene apitayi kokagula kumatera pa maprice yake makabe okwelerapo zasiyana ndi menda zili pano basi pamene pamangisa kuti kaoda modula ifezo liguse modula zimene pamangisa kuti makastoma ambiri amatani amabwerera koma pano panso kuoneka kuti nzamuno bwino kozi tikuoda mochipirapo endiso price yata achipa kulengera kuti ngati kuti mangata china jula kiliyo pano pathumba imodzi papeza kuti munatata chisiro muna 8000 kupanga compare ndi last price. Mongo beka chisanzo chabe mwa chisanzo thumba la koma pashupa anu kusanda pachika. Okay, poyamba timagulisa na 27 chakuti pano pa ndimene zakhalira tugulisa ma 20000 which means 7000 discount yachitika ndito. Pamene kujura crate jula kile pano pa 35000 kulengera poyamba inali 40. Kupatula kusowa ndi kukwera mtengo kwa cement, mavuto ena munga kukwera mtengo kwa chimanga ndi kusowa kwa mafuta galimoto ndi zina zomwe zakhala zikusausa Malawi mzaka zapitazi. James Kachepa, MPC, Blantyre. Munkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yabwerera pamwamba mu ligi ya TNM itakang'anta Mighty Tigers ndi zigoli zitatu kwa du pa bwalo la Kamunzu mu mzinda wa Blantyre. Muhammad Sulumba, Blessings Mwalilino komanso Isaac Kaliati ndi amene anamwetsa zigolizi mchigawo chachiwiri. Kupambanaku kukutanthauza kuti Wanderers yachotsa FCB Nyasa Big Bullets pamwamba pa ligi pamene ili ndi mapointi 55 pamene Bullets yabwerera pa nambala yachiwiri ndi mapointi 53. Masewero enanso amu ligi Silver Strikers yagonjetsa Moyale Barracks ndi zigoli zitatu kwa du zonse zochokera kwa Emmanuel Allen pamene Karonga United yagonjetsa Goshen City Dedza Dynamos ndi zigoli zitatu kwa chimodzi. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu tisanasiyane na insomito yake. President Mutharika akutsogolera mwambo oveka nyota asilikali ankhondo amene atsiriza maphunziro awo okhala maofesala ku Salima. Bungwe la paki la ku nyumba ya malamulo yatsimikiza kusankhidwa kwa Afostino Maere kukhala mkulu ozenga milandu ya boma. Mitengo ya simenti yatsikirapo m'madera ena a mtawuni ya Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali, tikufunirani tsiku lopambana. Maluzi nje patani pamwamba mbwe kudzera